Ассаламу Ӏалайкум аьлла, даггара салам-маршалла ду шуьга, хьеший, белхан накъостий, нохчийн меттан хьехархой, дешархой. Тахана вай гулделла «Мотт ларбар — гӀиллакх, оьздангалла ларъяр» цӀе йолу конкурс жамӀ дан. Цуьнан Ӏалашо ю нохчийн мотт ларбар, кхиор, нохчийн истори, культури, синмехаллаш йовзийтар, цуьнга ларам кхиор. Де дика хуьлийла массеран, тахана вай цхьаьнакхетар Дала шен дуьхьа дойла, чӀогӀа хаза де ду, тӀаккха мехала де ду, нохчийн мотт. Вай мотт бу иза, вай нохчий долу дера тӀаккха. Тахана аренций цигахь нохчийн мотт буьйцуш стаг гича, хьайн нанас, денойн ваша гинча санна паргӀат хуьлу, дог токхе олий, иштта хуьлу. Цундела вайна ала лаьаш дерг хӀун ду, баккъалла а бакъдолуш, вай дуьххьалера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо аьлла дешнаш, мотт бацахь къам дац бохург, иза бакъ хилла ша дерриге а иза бух болуш дешнаш ду го вайна тӀаккха. Вай волуш волу паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла, цо 2007-чу шарахь оханан беттан 25-гӀа де нохчийн меттан де аьлла билгалдаьккхина дара. Цу хенахь дуьйна дӀа хӀора шара цхьацца къовсамаш а беш хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха 2023-чу шарахь нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхира. Цу шара тӀаккха къаьсттина дукха болх бира массара. И ша дерриге вай дуьххьалера паччахьий, хӀинца волуш волу паччахьий, церан беркат ду, церан бала хилар ду нохчийн къомаций, нохчийн маттаций. ТӀаккха шу йижарий, вежарий хилла вай паччахьан гондахь дӀа а хӀиттина, аша къахьегар бахьана долуш бу и кхиамаш. Шу ца хилча, ле нохчийн мохк бац, ле нохчийн мотт бац, цундела шу Дала дукха дахадойла. Дала мукъалахь, тӀаьхьарлера шерашкахь, и нохчийн маттахь цхьацца къовсамаш а беш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, 2023-чу шарахь дуьйна дӀа иштта къаьсттина сов болх сов баьккхина вай паччахьо ала аьлла хьадогӀуш ду. ХӀокху шарахь тӀаккха цу тӀехь цхьацца къахьегарш билгал а бохуш, и болх бийр бу вай. Дала мукъалахь, вайна чохь са мел ду, вай паччахьо тӀедиллина омра кхочушдеш, кхидӀа и нохчийн мотт вай тӀекхуьуш болу кегийрхошна и дӀабаржо, эцу тӀехь къахьоьгур ду-кх вай, ният ду вай. ТӀаккха шу эцу берийн шолгӀа да-нана хилла дӀахӀиттина къахьоьгуш ду шу. Шайн могушалла, шайн даьхни цхьа а ма кхоа а ца деш, дийно сарраца берашца къахьега атта дац, хала ду, шен бер доллушехь нанас къахьоьгуш, цуьнца бала хьоьгу, тӀаккха массо а и нехан бераш шайн долуш санна, цаьрца къахьоьгуш ду шу. Цундела Дела реза хуьлда ала лаьа суна, аша хьоьгуш долу къа гуш ду шуна. Вай паччахьо даим шу ларам бе, шуна терго е, шуна оьшучунна хьажа волу, тхайна ницкъ кхочу барамехь шуна оьшучунна хьовсур ду. Кхин цхьа а Дела реза хуьлийла шуна массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. «Мотт ларбар — гӀиллакх, оьздангалла ларъяр» гӀалин къовсаман толамхошна Россин турпалхочун Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу регионан юкъараллин фондо кхаа тӀегӀан юкъахь дӀакхайкхийна ахчанан совгӀаташ дара. Хьалхара меттиг 300 000 сом, шолгӀа меттиг 200 000 сом, кхоалгӀа меттиг 100 000 сом. Дала сагӀа дойла церан.